Dam maw? Oklahoma State Tulsa khuapi pan Zomi TV tanu pawl in hong muak zel ung. Hih Zomi TV tangkona hong en laizom u le nau, nu le pa a kuamah peuh cidam lungnuam takin zingvai nitakvai a hawm zo dingin hong lamen ung. Khai le, tuni 2013 kum June kha 30 ni Zomi TV pan kong tangko nop uh thute pen. A masa in Zomite i theihhuai tu sungteng thupiang thuthak tuamtuamte a tomin hong tangko ding hi ung. Tua khit ciang a vui cingzaw in Zomite tawh kisai thu tuamtuamte zomto ni. Tua banin Kawlgam tawh kisai thute. Leitung gam tuamtuam tawh kisai thute hong tangko nung ei. Tun Zomite in a theihhuai tu sungteng a thupiang thuthak tuamtuamte le thucin thutangte a tomin hong gen nu. Biakna thu tawh pan ni. USA gam sungah tu laitak summer break ahih manin sangkah sung amin Zomi pawlpi tuamtuam in crusade bawl phangphang a lawhcing thei mahmah hi. Tulsa khuapi a om Reverend Kap Khan Mang in a makaih ZBCM pawlpi in Reverend Doctor Ciam Pau Pu cial in nungkal sawnin crusade bawl uh hi. Tulsa khuapi sung mah a om Reverend Thawng Cin Khan Tai Thul in a makaih MZBC pawlpi in Reverend Doctor Ciam Pau Pu cial in crusade khat bawl uh hi. Tulsa khuapi sung a om Reverend Doctor Kham Khan Ka in a makaih MCC pawlpi in July kha kal masa sungin crusade bawl ding uh hi. Chicago khuapi a om CZCC pawlpi in Zomi khangnote kha lamah nuntakna thak neih theih nadingin July ni 5 pan ni 8 sung crusade bawl ding sawm uh a, speaker dingin Kawlgam pan Evan Langdo Khup sam uh hi. Sia Do Khup zong tu-in US gam hong tung khin ta hi. Atlanta khuapi a om Pastor TL Mung Bawi in a makaih ZLCF pawlpi in July kha kal nihna sungin crusade bawl sawm uh a, Pasian thu tangko dingin Sia David Pau cial uh hi. Sia David Pau No zong Kawlgam pan US hong tung khin ta hi. Tuipi galkai Zomite thu tawh zom ni. Zomi Innkuan USA kipawlna in a hong tung ding July kha ni 5 ni ciangin Tulsa khuapi ah Zolai kumza cin pawi bawl sawm hi. Pawi sim dingin USA gam sunga om Zomi khempeuh sam uh hi. Hih thu a vui cingzaw in den lam ciang hong gen beh nu. Zomite neihsa Zogam sunga om leisung piangte sahang kam sung a tun ding kiphal loh ahih manin WZC pawl makaite le gam tuamtuam a om gam le minam a it khangnote vaihawmna tawh June kha 30 ni-in gullumual tawh ding deihlohna lungphona khat gam tuamtuam ah neih dingin vaihawm uh hi. Zomi galtaite Chin min tawh kipawlna in vukcip in mi khateh kiangakin i om laitakin Malaysia gamah ZAM pawlte vaihawmna tawh Malaysia UNHCR pan Zomi minin ciaptehna le hamphatna pen 2006 kuma kipan kingah khin ta a, Thailand gamah ZAT pawlte vaihawmna tawh 2013 kumin Zomi min tawh ciaptehna le hamphatna Thailand UNHCR tung panin kingah khin zo hi. Tun Kawlgam tawh kisai thucin thutangte hong gen ning ei. Kawlgam bup palik phualpi Naypyidaw pan palik 100 2013 June kha 16 ni-in Sagaing Division sung palik zumpite ahi Kawlpi palik zum le Tamu palik zumte va buluh uh a, Kawlpi palik zumpi Bu Zaw Naing Thun khut sung pan mawtaw license nei lo 20 le Tamu palik Bu Lah Win mawtaw tung pan India gam a puak ding zatui pawlkhat mankhia uh hi. Kawlgam kumpi in mualtungmi thautawite tawh kilemna, kilemna ci-in a toto laitak mahin Shan gamsak lam Kuatkhai le Namkham kikal a kibusa Penlong minam thautawi TNLA pawlte phualpi June 18 ni-in Kawlgam galkapte in thaupi thauneute tawh nai 2 sung kap uh ahih manin lang nih galdona nasiatakin piang hi. Kawlgam sungah mihing zalenna a neu a lianin a telkim theih nadingin Mikang lai le Kawl lai tawh kikhenin kihawm ding hi ci-in Kawlgam mihing zalenna kipawlna in June kha 18, 2013 ni-in tangkokhia uh hi. Tua banah mailamah sangte ah sin theih dingin vaihawm uh hi ci hi. US gam hong zin Pyithu Hluttaw ukpi Thura U Shwe Mann California State Congress in pahtawina laipi khat June 17 ni-in piakhia uh hi. Hong tung ding 2014 kum ciangin ASEAN kipawlna chairman dingin Kawlgam a kiginsa himah Kawlgam a kiginna mansiang ta a, a nengneng bek cian lai hi ci-in Indonesia Myanmar palaipi U Min Lwin in Jakarta Post ah June 18 ni-in genkhia hi. Kawlgam in ASEAN kipawlna chairman dingin ASEAN kipawlna a lutzawh a sawt loin a ban pai-a sep ding hun ngah himah taleh haksatna tawh 2016 kum ciangin a san dingin khanto hi napi-in Laos gam tawh kibel hei kikin 2014 kum ciang chairman a sem dingin 2011 kumin thukimna a bawl uh hi. Global Fund kici leitung cimawh huh nading sum pumpi sung panin Kawlgam sunga HIV, TB le malaria natnate dal nadingin American dollar awn 315 tawh huh dingin UNAIDS pawlna in June 20 ni-in genkhia uh hi. Germany gam Germany International Cooperation Agency pawlte in Kawlgam sunga sumzon sumzuakna lamah a khantoh semsem nadingin Euro sum awn 12 tawh huh dingin June kha 20, 2013 ni-in kamciam pia uh hi. Kawlgam galkap ulian mi 20 in tu laitakin Pakistan gamah tui sung tum tembaw zatdan tawh kisai-in thusinna om hi ci-in Janes kici thukan laihawm khatin June 24 ni-in genkhia hi. Kawlgam sunga mualtung mi namke thautawi ahi KIO pawlte le Kawlgam kumpi kilemna bawl pawl in kipawlkhawmin Myitkyina khuapi ah zum khat hong khia ta uh a, hong tung ding July kha sungah lang nih kimuhkhopna nei kik ding hi ci-in June kha 24, 2013 ni-in KIO pawlte in tangkokhia uh hi. Kawlgam sungah Pyithu Hluttaw thukikupna June 25 ni-in kipana hih khawmpi sungah Amarapura Township pan telcing MP U Thein Tun Oo in Kawlgam sunga biakna vai, minam vai-ah buaina a om ciang thukhen dan ding thu khunin i neih nai hiam ci-in a dot leh Kawlgam bup palik ulian nihna U Kyaw Kyaw Htun in nei nai lo ci-in na dawng hi. Kawlgam bup Pyithu Hluttaw thukikupna a nihna June kha 26 ni-in nuamtakin kizo thei a, Pathein pan telcing MP U Win Myint in tangmi ding tutna a awng munte ah panmun la ding kallak kiteelna i neih sawm hiam cih a dotna a bawl leh Pyithaungsu Hluttaw kiteelna vaihawm makaipi U Tin Ei in kineih sawm nai kei ci-in dawng kik hi. Kawlgam in leitung bup being zavom cinna ah a nihna ah om a, tu lianin Kawlgam sungah khaici kicin theih nadingin mun bulpi sung pan za ah 23 ah being zavom kicingin leitungah being zavom khempeuh i za ah 10 Kawlgam pan hi ci-in UNODC in June 26 ni-in tangkokhia hi. Kawlgam sungah tuma kum 900 lai-a a mangthang Mungam khuapi ahi Suvarnabhumi khuapi tawh kik ding tawh kisai-in June 25, 26 ni nih sung Mawlamyine khuapi ah thukikupna nei uh a, Biak le Thaton Township kipan a kankhiat masak dingin thukimna nei uh hi. 2012 kuma USA gam President Obama in Kawlgam huh nadingin dollar awn 170 a kamciam kipsakin Kawlgam American palaipi Derek Mitchell le Kawlgam sumzon sumzuakna lamah makaipi U Thet Aung te in Naypyidaw ah hong tung ding kum nih sung sumzon ding kikupna June 27 ni-in suaikai uh hi. A banzomin leitung gam tuamtuam tawh kisai thuthak tuamtuam sut dih ni. Tununga i Zomi TV panin kong tangko thu khat a kizomin vantungah giahbuk sat theih nading ngimna tawh Sengam in vanlai khualzinna khat a lotkhiat uh pen June kha 26 ni-in leitungah cidamtakin hong tung kik zo hi. Hih vanlai khualzinna a min pen Shenzhou 10 spacecraft kici a, astronaut pasal nih le numei khat in zui hi. Germany gam Leipzig khuapi ah leitung bup supercomputer khawmpi khat June 17 ni-in kibawl a, leitungah a manlang pen, a hat pen computer nam 500 kidemsakna lakah China gam a kibawl Tianhe 2 supercomputer in a khatna ngah hi. Afghanistan gamah kum 12 sung NATO in galno malakna a neihna pen Afghanistan galkapte tungah July 18, 2013 ni-in apta ding uh a, tua banah Afghanistan galkapte madawkin NATO in huh bek ding hi ta hi. Leitungah thaman a tam mahmah mi 10 sungah khat ahi tukpeng kimawlna Messi kum 2006, 2009 sung kumpi tung siahpiakna diklohna hangin hong tung ding September 17 ni ciang thukhen zum kah dingin June 20 ni-in Spain kumpi thuneite in sam uh hi. Leitungah sathau hau mahmah gam khat ahi Kuwait gam kumpite in thukikupna pan July 25 ni-in kiteelna bawl dingin thukimna ngah hi ci-in June 20, 2013 ni-in tangko khia uh hi. Qatar gamah Syria gam veng teng i gamdang kizopna palaipi teng kimuhkhopna June 22 ni-in neih uh a, hih kimuhkhopna munah US State Secretary John Kerry zong va kah hi. Mr. Kerry le gam 11 pan makaipi teng in Syria gam kumpi langte a vui a tang tawh nasiatakin panpih dingin thukimna neih uh hi. Russia President Pu Putin bel lungkim lo kisa in a omna pan a lu na peipei mah hi. USA gam FBI makaipi kum 10 sung a sem khin ahi Robert Mueller III zalaih dingin President Obama in James Comey a deihna June kha 21 ni-in pulak khia a, Senate-te in a thukimpih uh leh James Comey in FBI Director kum 10 sung sem ding hi ta hi. US gam i State Secretary John Kerry a khatveina India gam hawh dingin June 23 ni-in India gam tung ta hi. John Kerry ni thum sung tam in India tawh gam nih sum zuak sum leina lam le zinsuk zintohna vai kikumkhawm ding uh hi. India gam sunga Ganga gun tuicin tun nasia semsemin misi kibehlap beh a, June kha 23, 2013 ni-in misi kimu 1000 tung ta hi. Mun khatkhatte ah galkapte in khaukhungin micimawhte honkhia uh a, mun khatkhatte ah si ding mu gige kihonkhia thei loin sisuak uh ahih manin mulkimhuai mahmah hi. Qatar gam i Prince ahi Sheikh Hamad bin Khalifa Al Thani in June 25, 2013 ni ciangin a thuneihna a tapa Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani tungah apta dingin tangko khia hi. Gamsung vaihawmzia lungkim lohna tawh khawlna a ngen Palestinian Prime Minister Rami Hamdallah i ngetna President Mahmoud Abbas in June 23, 2013 ni-in sangta ahih manin Prime Minister Rami Hamdallah a panmun pan June 24, 2013 ni-in khawlsiang ta hi. Australia gam a uk ahi Labor Party makai sung Prime Minister ding me tawh kiteelna June 26 ni-in nei uh a, Prime Minister lui Kevin Rudd in tu laitaka Prime Minister a sem ahi Julia Gillard zo kik hi. June 26, 2013 Hlutdaw sung me a kiteelna uhah Kevin Rudd in metang 57 le Julia Gillard in metang 45 ngah ahih manin, ong tung ding September gambup kiteelnapi ah Kevin Rudd in Prime Minister sem ding ahi hi. US gam i kumpi thusim a pholakkhia Edward Snowden pen galtai kawmin Russia gam Moscow khuapi vanleng tual ong tung a, ahi zongin USA te khut sungah ka ap kik kilkel kei ding uh hi ci-in Russia President Vladimir Putin in June 26 ni-in genkhia hi. Khai le, Tun thu le la a buicing zaw in tangkona hong nei ning. A masa in tuipi galkai Zomite thu tawm pan ni. Zomi Innkuan USA khawmpi kum cin khawmpi le Zolai kum za pawi thu. US gam sung mun tuamtuam ah om Zomite khua le tui kipawlnate ahi Zomi Innkuan kipawlnate kigawmkhopna ahi Zomi Innkuan USA kipawlna in a kum cin khawmpi pen mai-a Sani ni July kha ni 6 ni ciangin Tulsa khuapi ah bawl sawm hi. Kum sim July 4th weekend a tun sima kum cin khawmpi a bawl den uh hi a, kum khat halin bawhlung kidemna, lasak kidemna, lasak pawipite le tuate tawh kithawhkhawm hi. Tukum pen kipawlna makai kitel kum hi a, khawmpi thu kikupna business meeting a kizawh khit ciangin kitelna kibawl ding hi ci-in makaipi Pu Go Sawm Khup in Zomi TV hong gen hi. Zomi Innkuan USA kipawlna Executive Committee election makai kitelna ah US gam sunga om Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam panin a kipuak candidate-te makai kuangluite sung panin makai ding a kitel ding hi a, Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam panin a kah tangmite representative le Executive Committee panmun lente in vote khia thei ding uh hi. Makaite sep time pen kum 2 hi a, tutung a kitel ding makaite in kum 2015 ciang Zomi Innkuan USA kipawlna makaih ding uh hi. Tutung kum cin khawmpi sungah Zomi Innkuan USA kipawlna dinmun etkikna, thu kikhunpi etkikna le mailam kalsuan dan thu kikupna kinei ding hi ci-in makaipipa in hong gen beh hi. Zomi Innkuan USA kipawlna a kipuak zawh kum 8 a cinna hi ta a, tu-in Zomi Innkuan USA kipawlna pen Zomite tangthu ah khua le tui kipawlna, community organization, tangpi kipawlna, civil society a lian pen hi ta hi ci kici thei hi. Hih thu tawh kizomin Zomi TV in bangci bangin Zomite khua le tui kipawlna ah a lian pen hi ci thei na hi hiam ci-a kidot ciangin makaipi in a beisa kum 2 sunga kalsuanna le Zomi Innkuan USA kipawlna sung a kipawlkhawm Zomi Innkuan kipawlnate pankhopnate enkik lehang kitel mahmah hi ci hi. Tulaitakin Zomi Innkuan USA kipawlna sungah kipawlkhawm Zomi Innkuan kipawlna pen 36 pha a, kipawlna tuamtuam pan board member dingin a hong kah tangmi representative pen mimal 54 bang kipha ta hi ci hi. Sumtha lam panin a beisa kum 2 sung Zomi Innkuan kipawlna in a sumzek vekpi pen a sumtangin dollar 50,000 val bang kizek hi ci hi. Makaipipa in Zomi TV hong gen hi. Sum ngahna le sumzekna teng na theih nop uh leh kumcin khawmpi hong kah un ci-in makaipipa in hong sap beh hi. Sum le pai vai-ah US kumpi International Revenue Service, IRS tungah non-for-profit charitable organization khat hihna tawh income tax val a kipuak tangtang ahi hi. Zum lam tawh kisai United Nations kipawlna sungah hiangpi khat ahi Economics and Social Council khutnuai-ah civil society pawl sungah consultative status dinmun a kingah zawh nadingin kinget laitak hi ci-a hong gen beh hi. Tukum pen Khup Topa i Zolai hong bawlsak zawh kum 100 cin ahih manin Zomi Innkuan USA kipawlna in khawmpi tawh kituak a, Zolai kum 100 cina na muak nangin Zolai kum 100 pawi zong mai Friday, July kha ni 5 ni-in kibawl ding hi ci hi. Pawipi sungah Zolai kum 100 pawi muakna lasakna le ngeina lam lakna, Zolai thu tangthu sutna, Zolai nasepna lakna le Zolai Zokam a thupitnate kigen nading hi. Kigen ding hi. Zolai kum 100 pawipi pen a zinmang dingin a hong pai ding Dr. Suan Za Dong a kicialin amah zong Australia gam panin Oklahoma City a tunung 20 ni-in hong tung khin hi ci kithuza beh hi. Zolai kum 100 pawi panin Zolai khangsawt a leitung bei dongin Zolai a kipkhoh nadingin a khangto semsem dingin Zomi TV tanute in zong thu kingen hi. ZCD Party thu. ZCD Party General Secretary Pu Gin Kam Lian makai in Kalaymyo khuakim a om ZCD Party makai pawlkhat Zogam sunga Zanggam tengah ZCD Party thu tangko dingin zin kawikawi uh hi cih thu kiza hi. June kha 23 ni-in Singzung khua le Pidawta khua, June kha 24 ni-in Zozang khua le June kha 25 ni-in Munlai khuate ah zin kawikawi uh a, ZCD party ngimna le dinmun hilhcianna, gam ki-ukna le minam maban tawh kisai thugennate nei thei uh hi cih thu kiza hi. Hih khuate ah ZCD party zum hong kawikawi zo uh a, a khuakhua ah makai kiteelna zong bawl zo uh hi cih thu ZCD party Information Department panin a thusuahna tungtawnin kiza hi. Zogam sunga zanggam sung teng a zin ma-un Pu Gin Kam Lian le a pawlte Heilei, Suangphei, Pakzang le Ngennung khuate ah zong a zin kawikawi uh hi a, a khuakhua ah ZCD party zum phut kawikawi zo uh hi. Yangon khuapi ah ZCD party makaipi Pu Cin Sian Thang le Pu Zam Mung, Pu Kap Khupte zong June kha 18 ni-in UNA kici pawl kimuhna ah va kah thei uh a, tu laitaka Kawlgam dinmun tawh kisai thukhenna nei thei uh hi. Hih kimuhna ah NLD party makaipinu Daw Aung San Suu Kyi le UNA kipawlna, UNA pawl sunga kipawlkhawm SNLD party, ALD party le MDP party pan makaite zong kah thei uh hi cih thu kiza hi. Hih kimuhna sungah Daw Aung San Suu Kyi in tu laitak Kawlgam dinmun in 2008 kuma a kikipsak gambup thukhunpi constitution pen a puahphat ding kisam mahmah ahih manin UNA pawl in zong tua maban pangkhawm ding hi hang ci-in hong zawn hi ci-in kimuhna ah a kah Pu Zam Mung in gen hi. Pu Cin Sian Thang in zong tu laitaka gambup thukhunpi pen mipi deihna banga a kigel hi lo ahih manin a manlangin mipi deihna bangin puahphat ding kuppih hi ci hi. Pu Cin Sian Thang in 2008 kum gambup thukhunpi puahphat ding vai tawh kisai-in June kha ni 2 a kibawl gamvai gam tawh kisai thongkia ngei makaite holimna hun sungah hih bangin genkhia lai hi. Kawlgam sungah kilemna a om nading, gam a khantoh nadingin 2008 kum a kikhung gam thukhunpi pen federal system tawh a kituak gambup thukhunpi a suah theih nadingin manlang takin puahphat ding kisam hi. Federal system bangin a kikhung gambup thukhunpi a hong piankhiat theih nadingin Panglong khawmpi tawh a kibang Kawlgam sunga minam kim khawmpi khat bawl masak ding kisam ka sa hi. Federal system tawh a kituak thei dingin 2008 kum gambup thukhunpi puahphat ding thu a tam luat a leh zong gambup thukhunpi a thak khat khunga kipsak ding thupi hi ci-in khauh takin genkhia hi. Hih holimna pen Pu Cin Sian Thang in makaih-in hunukpi chairman a sem ahi hi. ဖက်ဒရယ်မူ ကျင့်သုံးဖို့အတွက် လက်ရှိ 2008 ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကို အမြန်ပြင်ဆင်ဖို့နဲ့ ပြင်ဆင်ဖို့အချက်တွေ သိပ်များနေမယ်ဆိုရင် အသစ်ပြန်ရေးဆွဲဖို့ ဇိုမီးအမျိုးသားကွန်ဂရက်ပါတီက ဇွန်လ 2 ရက်နေ့မှာ ပြောဆိုလိုက်ပါတယ်။ ဇိုမီးအမျိုးသားကွန်ဂရက်ပါတီဥက္ကဋ္ဌ ဆောင်ပြီး နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားဟောင်းများအဖွဲ့က ကြီးမှူးကျင်းပတဲ့ ဖက်ဒရယ်မူဆိုင်ရာဆွေးနွေးပွဲမှာ ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စု ပီပီပြင်ပြင်ပေါ်ပေါက်ဖို့အတွက် ဖွဲ့စည်းပုံရေးဆွဲရေးဟာ အချိန်တွေမကြာသင့်တော့ဘူးလို့ ဆိုပါတယ်။ အခုကျွန်တော်ပြောနေတဲ့ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့မြင်တဲ့ဟာတွေပြောတာ၊ ဒါဟာ ဖက်ဒရယ်မူနဲ့မကိုက်ညီဘူး။ ရှိသင့်တယ်လို့ ကျွန်တော်တို့မြင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဒါကို ကျွန်တော်တို့ ပင်လုံစာချုပ်လုပ်တဲ့အချိန်ကစပြီးတော့ လုပ်ထားတာ အခုတည်း ပြည့်စုံမှုမရှိသေးဘူး။ ဒီစာချုပ်ကို ပြည့်စုံဆောင်ရွက်တာမရှိသေးဘူးဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ အခုအရေးဆိုနေတယ်။ ပင်လုံစိတ်ဓာတ်ဆိုတာက ပေါင်းစည်းရေး၊ အားလုံးအတူတကွ လုပ်ကြဖို့ဆိုတာ စာချုပ်ထဲမှာ လုပ်ထားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ပေါင်းစည်းရေး ဘာမှမရှိဘူး။ တိုင်းပြည်ကို ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်တို့၊ ကချင်ပြည်နယ်တို့၊ ရှမ်းပြည်နယ်တို့ ဂရုမစိုက်ဘူး။ ပြုပြင်တာလည်း မရှိဘူး။ ပင်လုံစိတ်ဓာတ်ဆိုတာ အားလုံးပူးပေါင်းပြီးတော့မှ အားလုံးလုပ်ထားတာပါ။ လုပ်တာ ကျွန်တော်တို့ အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ် ဘာမှမတွေ့သေးဘူး။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ Federal State ကို Federal မူအရ ကျွန်တော်တို့ ဥပဒေလုပ်ထားပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ Federal State ကို ရသင့်တယ်လို့ ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံရေးပါတီဝင်တွေနဲ့ စိတ်ဝင်စားသူ 70 ကျော်တက်ရောက်တဲ့ ဖက်ဒရယ်မူရေးရာဆွေးနွေးပွဲကို ရန်ကုန်မြို့ တော်ဝင်နှင်းဆီမှာ ကျင်းပနေတာဖြစ်ပြီး တိုင်းရင်းသားတွေအားလုံးအတွက် အဆင်ပြေမယ့်နည်းလမ်းကတော့ ဖက်ဒရယ်မူ ကတော့ အခုလိုမြင်ပါတယ်ရှင်။ ဆိုတာကတော့ ခွဲထွက်ဖို့ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါ တကယ်စစ်မှန်တဲ့ ပြည်ထောင်စုကို ပိုမိုပြီးတော့ ဖော်ဆောင်ပေးတဲ့ မူတစ်ရပ်ပဲ ဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က ဒီဖက်ဒရယ်မူကိစ္စကို အလေးအနက်ထားပြီး ဆွေးနွေးရမယ်ဆိုတဲ့နေရာဟာ ကျွန်တော်တို့ ဒီပိုပြီးတော့ စစ်မှန်တဲ့ပြည်ထောင်စု ဖော်ဆောင်ဖို့နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ခွဲထွက်ဖို့ဆိုတာ ဘယ်တိုင်းရင်းသားမှာမှ ရည်မှန်းချက် လုံးဝမရှိဘူး။ အဲ့တော့ ဖက်ဒရယ်မူကလည်းပဲ ဒါ ခွဲထွက်ဖို့ မဟုတ်ဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းကို ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်။ ပိုမိုပြီးတော့ ပြည်ထောင်စုကို စစ်မှန်တဲ့ အကောင်အထည်ဖော်မှုတစ်ခု ဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ 2008 ခုနှစ် ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကို ပြင်ဆင်မယ်ဆိုရင် ဖက်ဒရယ်ပြည်ထောင်စုပုံစံဖြစ်အောင် ကြိုးစားဖို့လိုကြောင်း ရခိုင်တိုင်းရင်းသားများတိုးတက်ရေးပါတီက အမျိုးသားလွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ဒေါက်တာအေးမောင်က ပြောပါတယ်။ ဖက်ဒရယ်ကတော့ ကျွန်တော်တို့ မလွဲမသွေသွားမယ့် လမ်းကြောင်းလို့ ကျွန်တော်တို့ ယူဆပါတယ်။ ဒီလိုပဲ ဒီဖက်ဒရယ်အသံလေးကို ကျွန်တော်တို့ စပြီးလွှင့်ကြတယ်။ နောက် နားယဉ်အောင် တပ်မတော်နဲ့ပတ်သက်လို့ ဒီတိုင်းပါပဲ။ Professional တပ်မတော်ဖြစ်အောင်၊ ပြည်ထောင်စုတပ်မတော်ဖြစ်အောင်၊ နိုင်ငံရေးရဲ့ ရှုပ်ထွေးနေတဲ့ လမ်းကြောင်းကနေ သီးသန့်ကင်းကင်းလေးနဲ့ ပြည်ထောင်စုကို ကာကွယ်အောင် ဒါမျိုးတွေ ပြောကြပါတယ်။ ကျွန်တော် ဖက်ဒရယ်ကို လက်ခံပြီးတဲ့နောက်မှာ တပ်မတော်ကလည်း ပြည်ထောင်စုတပ်မတော်ဖြစ်ဖို့ သူ့ရဲ့ professional လမ်းကြောင်းအတိုင်းပေါ့နော်၊ နိုင်ငံတကာစံချိန်မီနဲ့ တပ်မတော်ကြီး တည်ဆောက်ပြီးခါမှ ပြည်ပရန်ကို ကာကွယ်ပေးဖို့ ဒါတွေက ဆက်လာအောင် ဆိုတော့ နှစ်နှစ်ခွဲကာလနီးပါးလောက်မှာ အမြင်မှန်ရတယ်လို့ပဲ ပြောရမှာပေါ့။ ဖက်ဒရယ်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ခြောက်နေတာ ကြာပါပြီ။ ဖက်ဒရယ်ဆိုတာ ခုနလို ခွဲထွက်တာမဟုတ်ဘူး။ ခွဲထွက်ဖို့မဟုတ်ဘူး။ ပိုပြီး စည်းလုံးညီညွတ်ဖို့အတွက် ဒီလမ်းကြောင်းကလွဲပြီး တခြားလမ်းမရှိဘူးဆိုတာ တိုင်းရင်းသားခေါင်းဆောင်တွေကလည်း ပြောပါတယ်။ လက်နက်ကိုင်ပဋိပက္ခလည်း ဒီဟာကြောင့်ပဲ စတာပဲ။ အခုက တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်အစိုးရနဲ့ သူ့တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ သူ့သီးသန့်လွှတ်တော်လည်း ရှိနေတာပေါ့နော်။ ရှိနေတာနဲ့ ကျွန်တော်တို့က လုပ်ပိုင်ခွင့်မရ ဖြစ်နေတာပေါ့နော်။ အဓိကတော့ ပြည်ထောင်စုအစိုးရနေပြီးတော့ တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ်တွေ ခန့်ပြီးတော့ လိုအပ်သလို တိုင်းနဲ့ပြည်နယ်မှာ ထိန်းနေတာ ထိန်းကျောင်းမှုက လွန်ကဲနေတာပေါ့။ လွန်ကဲနေတဲ့အတွက် လက်ရှိ ဒီမိုကရေစီစနစ်လည်း မကိုက်ညီဘူးပေါ့။ အဲ့တော့ ကျွန်တော်တို့က တစ်ဖက်က တပ်မတော်ကနေပြီး တစ်ခုသောတပ်မတော်နဲ့ ဒါ သူက တို့တာဝန်ယူသုံးပါးကို ထိန်းသိမ်းတာကို ကျွန်တော်တို့ အပြည့်အဝထောက်ခံတယ်။ ဟိုတိုင်းနဲ့ပြည်နယ်တွေမှာတော့ ကျွန်တော်တို့ အခုလို ငြိမ်းချမ်းရေးတပ်တို့ ဘာတပ်တို့ တပ်တွေအမျိုးမျိုးရှိနေတာ ကျွန်တော် လက်ခံတယ်။ အရေးကြီးတာ ဖက်ဒရယ်ဆိုတာ ခွဲထွက်ဖို့မဟုတ်ဘူးဆိုတာတော့ လူတိုင်းလက်ခံတယ်။ အဲ့တော့ ဟို ဖက်ဒရယ်ဆိုတဲ့ စကားလုံးကိုလည်း ဘယ်သူမှမကြောက်ဘူး။ ဘယ်သူမှမကြောက်ဘူး။ တကယ်တမ်း အဓိကကတော့ ဘာလဲဆိုတော့ ပြည်နယ်တွေသာမကဘူး၊ ဗမာပြည်နယ်လည်း အခွင့်အရေးရဖို့လိုတယ်။ ဗမာပြည်နယ်တွေ ဟုတ်လား၊ တိုင်းနဲ့ တိုင်းတွေပေါ့နော်၊ မန္တလေးတိုင်းတို့ မကွေးတိုင်းတို့ အဲ့ဒါတွေလည်း အခွင့်အရေးမရဘူး။ အဲ့ဒါတွေလည်း ရဖို့လိုတယ်လို့ ကျွန်တော်မြင်တယ်။ CNF pawl thu. Tu sung teng Zomite kongzing thu kizakna social media sungah a hong dawk kik CNF pawl tawh kisai thu khat hong ko pak ning. CNF pawl sungah makai khat in a pang Tonzang khuami Pa Hau Kang makai in makai 10 June kha ni 7 ni a kipan Tedim gam sung Zang khuam tengah zin kawikawi uh. Mipi tawh kimuhna le CNF maban hilhcianna nei kawikawi uh hi cih thu kiza hi. Zang banah Tonzang gam sungah zong khualzin kipan uh a, khuanu khuapate tawh thu kikupna, khua le sapnate kikupna le CNF pawl dinmun hilhcianna nei uh hi. CNF pawl in Kawlgam kumpi tawh kilemna a bawl khit ciangin gam khantoh nading tawh kisai thukimna tuamtuam na bawl uh hi. Gam khantoh nading geelnate pen mipi sung pan a lamet om a, makai khat bangin a tangtun pah ding bangin deihkaih uh hi. Tu tunga CNF pawl makaite khualzinna sungah Pa a genna ah CNF pawl le Kawlgam kumpi kikalah khantoh nading thukimna tuamtuam la tungah a kibawl hangin a taktak ciangin Kawlgam kumpi in hong haza ahih manin hamphatna hong pia lo ahih manin khantoh nading nasepna a zekai ahi hi, ci hi. CNF pawl in Kawlgam kumpi tawh kilemna bawl ta in CNF pawl tawh pangkhawm leng hamphatna kingah ding, NGO tuamtuam tawh na kisemkhawm thei ding cih lametna tawh Tedim khuapi mahmah panin khangno pawlkhat CNF pawl a na lut uh ahihna hih video khawk tungtawnin kimu thei hi. ဌာနချုပ်က director hi. In lai tampi tak kisam mai ciang maw, zum pana pai khit ciang tua director thak in a, i Kawlgam sunga thu teng, gamkua thu teng, sum pusuak sum tungtung khempeuh kei hong tawn ci mai ni maw. Hi na, CNF pi na tawh, CNF pen nidang banga CNF hi nawn lo in a, minam khempeuh kigawm in a, ukkatha bang sia Dr. Za Lei Thang, Kip Kho Lian, Nang Lian Thang, Lian Uk, hih teng ukkatha. Hih teng ဥက္ကဋ္ဌ thu tawh CNF a kipai ta. Tua nuai-ah အတွင်းရေးမှူးချုပ် Zing Cung, အတွင်းရေးမှူး 1 pen Paul Si Tha, အတွင်းရေးမှူး 2 pen Sui Kha, အတွင်းရေးမှူး 3 amah makai a tua tung sisa ni zong kuma hong pai lo. Lungdam ei leh, no lam zong kim se lo leh. လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ ကိုယ်အင်္ဂါတွေ ချို့ယွင်းသွားတယ်။ အများကြီးပဲ မြို့နယ် ကိုးမြို့နယ်စလုံး ရှိတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ပစ္စည်းဥစ္စာဒါန အများကြီး ဆုံးတဲ့အပိုင်းတွေလည်း ရှိတယ်။ ဒါ ဒီအားလုံးကို ဒီမှာရှိတဲ့ မိဘလူကြီးတွေကို အနူးအညွတ်ပဲ ကျွန်တော်တို့ မှားပါတယ်။ ခွင့်လွှတ်ပေးကြပါလို့ ကျွန်တော် အနူးအညွတ်ပဲ မေတ္တာရပ်ခံချင်တယ်။ အနူးအညွတ်ပဲ ကျွန်တော်က ပန်ကြားချင်ပါတယ်။ အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဖြစ်နိုင်ရင်တော့ ဒီခုနက ကိုခိုင်ပြောသွားသလိုပေါ့၊ ဒီဆက်ဆံရေးရုံးဖွင့်တာက ကျွန်တော် definition တစ်ခုတောင်းလိုက်ပါတယ်။ ဒီဆက်ဆံရေးရုံးဖွင့်ခြင်းအားဖြင့် စည်းရုံးရေးအတွက်ဆိုရင် ဘယ်လိုစည်းရုံးရမလဲ၊ ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ။ နောက်တစ်ခါ ဘယ်လို အရင်ကလိုပဲ ဖြစ်သွားလိမ့်မလားဆိုတဲ့ ဆိုတာ စိုးရိမ်စရာ တအားကြီးပါတယ်။ အဲ့တော့ ဖြစ်နိုင်ရင်တော့ ဘာကောင်းဆုံးလဲဆိုတော့ ထိုင်ပါ။ ခုနက ကျွန်တော် ထိုင်ပါ၊ ကျွန်တော် ပြောတဲ့လူပဲ ထားမယ်။ ပြောချင်တာ များနေပြီထင်တယ် ကျွန်တော်ရှင်း။ အဲ့လိုဖြစ်နေတဲ့အချိန်ကျတော့ အားလုံးက လက်ခံပေးနိုင်မယ်ဆိုရင် တကယ်စည်းရုံးရေးလုပ်မယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ စုရုံးနေကြတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ ကျွန်တော်တို့ နောက်မှာ အားလုံးပါလာမယ်လို့တော့ မဆိုလိုပါဘူး။ သို့သော် ဒီနေ့ကနေ့ ရောက်ရှိလာတဲ့ ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ အမှန်တကယ် စိတ်တူကိုယ်တူ လုပ်မယ်ဆိုရင် ဒီမြို့နယ် 80 ရာခိုင်နှုန်း၊ 90 ရာခိုင်နှုန်းတော့ စိုးမိုးနိုင်မယ်လို့ ကျွန်တော် ယုံကြည်တယ်။ အဲ့တော့ ဒီနေ့ request လုပ်ချင်တာက အဲ့လိုမျိုး တကယ့်တကယ်တမ်း စိတ်ရင်းနဲ့ ကျွန်တော် တစ်မျိုးသားလုံး စည်းရုံးကြရအောင်ဆိုတဲ့ စိတ်ရှိရင်တော့ ဒီမြို့နယ်အတွက် ပြုပြင်ပြောင်းလဲမှု တစ်ခုတော့ လိုပါလိမ့်မယ်။ ဘယ်သူတွေ ဦးတည်ပြီးတော့ လုပ်သင့်သလဲ။ အဲ့ဒါ ဒီမြို့ပေါ်မှာ ဘယ်သူတွေအားဖြင့် ကျွန်တော် ညှိနှိုင်းရင်ကောင်းမလဲ။ ဆိုတော့ သူ လူထုအနေနဲ့ ကန့်ကွက်တယ်။ ကန့်ကွက်တယ်ဆိုတာ လတ်တလောအခြေအနေ ကျွန်တော် ကန့်ကွက်ကြပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒီလို စိတ်တူကိုယ်တူ လုပ်ကြမယ်ဆို ဘာကန့်ကွက်စရာလိုလဲ။ မလိုတော့ဘူးလေ။ အဲ့ဒါကြောင့် ဖြစ်နိုင်ရင် ခုနပြောသလို ဆက်ဆံရေးရုံးကိုက ဒီတကယ့်စည်းရုံးရေး စိတ်ရင်းပါဝင်တော့ ဒီမက်လုံးမပါတဲ့ စိတ်ရင်းပါတဲ့ စည်းရုံးရေး လုပ်ကြမယ်ဆိုရင်တော့ ခဏလေး နောက်ဆုတ်ပေးကြပါ။ သို့သော် နောက်မဆုတ်နိုင်ဘူးဆိုရင်လည်း ဒါ ကျွန်တော်တို့ဘက်ကတော့ မတတ်နိုင်ဘူး။ တကယ့်စိတ်ရင်းစေတနာ ညီအစ်ကိုစိတ် မောင်နှမစိတ် ရှိတယ်ဆိုရင်တော့ လုပ်ပေးနိုင်လိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော် ယုံကြည်ပါတယ်။ Hih ci bangin Zomi khangnote in gam le minam vai-ah hamphat nading lametna tawh a kikalsuan ciangin thunung thuma kim le paam limtakin ngaihsunin Zogam khantoh nadingin bang tawnin na le hoih pen ding hiam, bang lampi tawnin Zogam le Zomite in minam suahtakna a bukim thuneihna ngah ding hiam cihte limtakin khinkhai a, minam neu hihna tawh kituakin kikhenkham lo a, ma a pankhop theih nading kisam mahmah hi ci-in Zomi TV politics lam a vel tanute in gen uh hi. Zogam ah FM radio station khat lamzawh nading hanciamna thu. Leitung bup Zomi Innkuan LZI kipawlna vaihawmna tawh Zogam ah FM radio station khat 2013 kum sungin a kilamzawh nadingin hanciamna kihanciam ding hi ci-in LZI kipawlna thupulakna tungtawnin kiza hi. Hih FM radio station khat lam ding vai tawh kisai-in a ngimna uh pen LZI kipawlna in a thupulakna sungah hih bangin gen hi. A ngimnate: Zogam sungah Zokam tawh thu le la tangko nading, gam le minam, khua le tui tawh kisai ngaihsutna le sandan tuamtuamte pulak nading, khua le tui sungah kilemna, kithuhkhualna, kipumkhatna a khan semsem nading, Zomite sungah thumaanna, diktatna, thukhualna le picinna a khan semsem nading, Zomite sungah thutheihna, pilna, gam le minam itna a khan semsem nading cih teng ahi hi. Zogam ah FM radio station a kilamzawh nadingin tuipi galkai Zomi khempeuh in pangkhawm ni ci-in a munmun a om Zomi Innkuan kipawlna le Zomi kipawlna makaite tungtawnin LZI kipawlna Executive Council pawl in zawn uh hi. Pianna gam le lei nusia in tuipi galkai Zomite in Zogam ading le Zogam sunga om mipih sapih khua le tui adingin thalawhsa nekngaihna tawh hanciamin mapang khawm dingin LZI kipawlna makaite in hong zawn hi. Zogam ah minam min dingin Zomi kideih. Zosuan Tuailai Khawmpi hun sung June kha ni 8 ni-in minam min tawh kisai-in bang hong kici lawh ding na deih hiam? Chin maw Zomi? Cih dotna laidal group leader ten mipi tung theihkhol loin kihawm vat a, tua kawmkawm mahin na kim na paam kuamah tawh kiho lo, kikum lo, na lungsim a om bangin kui in kici kawmkawm hi. Hih dotna tungtawnin khawmpi a kah mimal 323 sung pan za ah 93 in Zomi ci a, za ah mi sagih in Chin ci-in khat peuhpeuh a ci mi khat telcian om mel lo mi khat pha hi ci hi. Khawmpi vaihawm pawl makai khat ahi Pa Hang Khan Lian in pulak hi. Zogam ah English kisinsak ding. Zosuan Tuailai Khawmpi panin Zomi sang naupangte English sinsak ding vaihawmna kinei a, Singapore sangte syllabus tawh a kituak tanlang K2 le tankhat Primary 1 sang naupangte sin laibu bu 10 ciangin kop khat a kibawl laisimbute Zogam sung khua khempeuh ah kihawmkhiat dingin kivaihawm hi cih thu Pa Hang Khan Lian in tangko hi. Laibu lei nading sponsor omna khua tuamtuam ah kihawmkhia masa dingin kigel a, tu-in khua 20 val ah hawmkhiat zawh ding sponsor om khin hi ci hi. Hih English sinna laisimbu pen tu kum sungin tanlang le tankhat in kipan le maikum ciangin tan nih, a kum kik ciang tan thum cih bangin a maban zoptoh ding geelna om hi. Kawlgam sungah mobile phone contract thu. Leitungah mobile phone a tawm pen a kizatna Kawlgam sungah mobile phone a bulh dingin Norway gam pan Telenor pawl le Qatar gam pan Ooredoo pawl kikipsak hi ci-in kumpi thuneite in June kha 27 ni-in tangko uh hi. Telenor pawl le Ooredoo pawl pen hih nasep a ngah ding mahin a kilamen hi a, mobile phone tawh kisai nasepna lianpi a sem ngei company te ahi uh hi. Tulaitakin Kawlgam sungah gammi mimal million 60 sung panin mi 100 ciangin mi kua in mobile phone a nei bek ahi hi. US gam sungah mi 100 in mobile phone 104 a nei in kiciamteh a, Singapore gam bangah mi 100 in mobile phone 144 a nei in kiciamteh hi. Mobile phone a thuah dingin nasep a kipia Telenor pawl le Ooredoo pawl in kum 5 sungin gambup mipi za ah 75 in mobile phone a neih theih nading, za ah 50 in data kici internet kizopna a neih theih nadingin a hong lam nadingun thu kipia hi. Tuzawh kha 9 sungin nasep kipan ding uh a, Kawlgam sunga mobile phone tawh kisai nasepna pen kum 15 sung sem ding uh hi ci-in thuneite in tangko uh hi. Kawlgam ah mobile phone network limtakin a kilam zawh nadingin dollar billion 3 bang bei ding hi ci-in mipilte in tuat uh hi. Hih nasepna hong kisem khia zo hileh Kawlgam sungah sumlut khangto ding bek tham lo, kizopna manlang mahmah ding ahih manin gam khangtona bek hi lo, ki-ukna a kipan gam thuneihna dongin hong khangto ding hi ci-in kilamen hi. Chin State sunga om minam phazah kisimna kibawl sawmna thu. Kawlgam Chin State sunga om minam bangzah taktak pha hiam cih limtakin kisim pha ding hi ci-in CNP Party Secretary Nge Phi in Eleven Media tungah gen hi. Hih minam phazah simna pen state kumpi thupiakna maw, ahih kei leh CNP Party hanciamna maw cih kician nai lo hi. Nge Phi in a genna ah Chin State sungah minam 53 om ci-in a kikhumna pen man lo hi ci hi. Kawlgam bup ah minam 135 om hi ci-a ciaptehna zong man lo hi ci-in gen beh hi. Chin State sungah minam phazah simna a kizawh ciangin kumpi thuneite tungah kipuak ding hi ci hi. Kisimna pen tu kum sungin kipan zo dingin lamen uh hi. Hih thu tawh kisai-in Zomi makaite in limtakin encik a, a kisap hun ciangin Zomite minam khat ahihna kiciantakin pulakin Zomi kici minam khat bek om hi ci-in a kiciapteh theih nadingin vaihawm ding kisam hi ci-in Zomi Innkuan makaite in pulak uh hi. Kawlgam sungah minam 135 om hi ci-a Kawlgam galkap kumpi in minam neute a simmawhna le a suksiatna tawh a ciaptehna pen a hun lapin kantana minam neute in ama hihna kiciangtanin a din theih nadingun pankhop ding kisam kisa hi. A diakin Zomi hi ing a kici minamte sungah minam 20 val in a hong kikhenkham hi a, tua banah unau sanggam laizom khat minam tuamtuam a kikhenna pen thuman lo bek hi loin minam dangte suksiatna ahihna phawk ding kisam mahmah hi. Kawlmite sungah a tenna mun uh zui-in minam min kilo hileh minam a za a sim om ding uh hi. Mandalay minam, Pagan minam, Shwebo minam, Pye minam, Pagu minam, Yangon minam cih bang peuhmah om lo a, Kawl minamte in minam pi khat bangin Burma minam in a kikipsak uh ahi hi. Tua bangmahin Zomite in zong minam pi khat hihna lenkipa kipumkhat ding hun tungta hi. Mandalay ta kici Mandalay mi ahih kei leh Mandalay khuami, Yangon mi cih bek a om bangin Tedim khuami ahih kei leh Tedim mi, Tonzang mi cih bek om thei a, Tedim minam, Tonzang minam cih bang om thei lo hi, ci-in Zomi Innkuan kipawlna makaite in a sandan uh Zomi TV hong theisak uh hi. Hih thu tawh kizomin Kawlgam sungah 2014 kum ciangin kisimna kibawl ding ahih manin tua kipanin tuipi galkai Zomite in minam khat hihna sungah kipumkhat bangin Zogam sunga om Zomi buppi in zong Zomi minam min sungah kipumkhatin kisimna ah Zomi ka hi hi ci-in a kikhum theih nadingun tha pia-in panpih ding kisam hi. Kawlgam bup kisimna lam vaihawm pawl makaipipa in a genna ah a kisimna sungah minam ethnicity zong kikhum hi ci-in gen khin ahih manin hih thu ah Zomi buppi pilvang ding kisam hi. Kisimna pen 2013 kum bul lamin kisinna khat kibawl zo uh hi. Hih a kithawina uh video hong suaksak nung. Most countries take a census every 10 years, but Myanmar has not done one for 30 years. The country lacks reliable data on how many people it has, where they live, their ages, or their livelihoods, knowledge crucial to building the economic and social infrastructure as Asia's second poorest country tries to establish peace and democracy. To close the information gap, the government plans to conduct a nationwide census starting on March 30, 2014. It will be a massive undertaking, requiring nearly 100,000 enumerators to visit millions of households in just a few days. One year beforehand, a pilot census was conducted throughout the country to test the process of data collection and public involvement. ကျွန်တော်တို့ နှစ် 30 လောက် As Myanmar has not done a population and housing census in 30 years, we will use this pilot experience to better understand how to successfully conduct the nationwide census in 2014. ပြည်သူတွေအားလုံးဆီက ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့မေးခွန်း To prepare for the pilot, village maps were drawn up, communities were informed, and school teachers were trained to do the counting. The pilot was conducted in 20 townships around the country, a cross-section of Myanmar's diverse geographic and cultural mosaic. On Inle Lake in southern Shan State, Khin Nin Yu came to the home of U Kyaw and Ma Naing. They sat together for nearly half an hour, answering questions about family members, their education, occupations, religion, ethnicity, births and deaths, and more. The family has 11 children. Everyone must work to help make ends meet. There is no money to pay for school, so the children only attend through third or fourth grade. Before the pilot started, local leaders had explained that better data on people's educational levels and employment status could bring more resources to the community. We can't order people to cooperate with the census. We have to persuade them that if they give correct answers, the government can plan properly to fill the gaps in our area. In a country emerging from military rule, officials recognize that some people may be wary of authority. ခုကျွန်တော်တို့ကောက်ကွက်ဆင်းနေစဉ်မှာလဲ လဝကဆိုလို့ရှိရင် To avoid sensitivity about uniforms, we have asked the administrative staff to wear civilian clothes. We also explained to people that the census has nothing to do with taxes. အဲ့လိုကောက်တဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်အခက်အခဲမရှိဘူးလို့ထင်ပါတယ် Planners are working hard to learn as much as possible from the pilot census in order to improve the procedures. At the end of each day's counting, enumerators reviewed their experience and reported to officials. Some experiences were profound. With the help of a local translator, Sandar Win interviewed families in a village near her hometown of Loikaw in Kayah State. She was deeply moved by the poverty she found. ကျမတို့ပညာရေးမှာခါကျတော့ As educators, we learn to teach differently to children with different levels of understanding. In this community, with its different dialect, I use a similar technique, speaking slowly and steadily and using understandable gestures to explain the questions. ကျမအမူအရာလေးတွေနဲ့ပေါ့ To learn more from the pilot, an independent team of researchers monitored the teachers' interviews. They spoke with the families afterwards to see how well they understood the questions. Kawlgam sunga tuipi nuai leisung sumpiang thu. Kawlgam sunga tuipi nuai a om leisung sumpiang thu khat hong gen ning ei. Kawlgam neihsa Indian Ocean nuai a om sathau le gas, oil and gas lompi pen Sen company khat ahi China National Petroleum Corporation, CNPC pawl in tawh theih nading phalna a ngah uh ahi a, a tawhsa uh oil and gas pen Sen gamah puak dingin a kiphal ahi hi. Hih nasepna pen tuma kum nih lai a kipan a kipan uh hi uh a, tu-in oil and gas lompite Indian Ocean pan Kawlgam le Sen gamgi ciang a puak thei dingin kilometer 870 a sau pipeline pen dollar billion 2 bei-in kibawl khin zo ta hi ci-in Kawlgam kumpi lam thunei ulian U Thant Htay in genkhia hi. Ahi zongin pipeline in a totkhakna khuate a om mipite in hih nasepna thukim lo uh ahih manin a ciangciang pan langpanna bawl uh ahih manin hih thu a sian mateng oil and gas hupna le puakna kipang ngam lo ding hi ci hi. Amau lametna ah tuzawh kha thum khit ciang bangin oil and gas puak kipan zo ta ding hi ci hi. Hih Kawlgam neihsa Indian tuipi nuai a om oil and gas tawh na pen Shwe Gas Project in kithei a, hih i project tungtangah Kawlgam mipi kilungkim mahmah lo ahihna a hunhunin kipholak zel hi. A kitawhna mun a om Rakhine minamte bek hi lo a pipeline totna sunga om tangpi tangtate a kipan Shan gam donga om minam tuamtuamte in lungkim lohna kipulak zel hi. Ahi zongin Kawlgam kumpi le Sengam kumpi kikala thukimna tawh i project a kisem zomsuak hi, zomsuak ahih manin mailamah bangcih ciang tung ding hiam cih kithei nai lo hi. Tun leitung gam tuamtuam tawh kisai thute a vui cingzaw in tangkona hong nei ning. US gamah immigration law thu. Tun US gam immigration lam tawh kisai thu lianpi khat hong pulak ning. US gam sungah immigration lam pemtak a ahi kei leh lalsuk laltohna lam tawh kisai thukhun khauh mahmah ahih manin US gam sung a lutsim gamdang mite le US ah a hawhpak khualzin mi a tengsuak sim mite adingin suakta takin zingvai nitak vaihawm nading haksa mahmah hi. Hih thukhun a khauh dan pen US gam bek hi lo a, gamdang tuamtuam tawh zong a kibang dingin kingaihsun hi. A diakin Asia gam gentehna in Singapore gam le Kawlgam dongah hih immigration tawh kisai thukhun pen khauh zaw kan lai hi. US gam pen leitungah a kitennopna pen gam, a kilunggulh pen gam ahih manin gam tuamtuam panin a diakin US gam tawh lama om gamte panin US gam sungah nisim naisimin lampi tuamtuam tawnin kum tawntung kilut ngeingai hi. Zomite bangin vantung gam a zom in a kingaihsun a, Zogam panin a lalkhia a tamzaw in a tun nading uh gam thumna pen US gam ding mah in lunggulh uh hi. US gam immigration tawh kisai thukhun a khauh tei hangin mihing hihna, thusiamna, mihing hamphatna, human rights, zahtakna om ahih manin gamdangte tawh tehna in mawhsakna, simmawhna, pampaihna, nawlkhinna tawmzaw deuh veve hi. Hih ci zah a gam nuam, gam thupi ah a teng dingin a beisa kum tampi a kipan US gam sungah pemta dingin a hong lal gamdang mi kitam semsem a, a tu laitakin US gam sungah phalna diktak, legal status ngah lopi a a teng sim pemna mi mimal million 11 val a pha dingin kiciamteh hi. Hih zahta a tam mipi in US gam sungah khuasung tuisung vai, sumbawl, paibawlna vai, nasep simbawlna vaite in i dinmun hong nei-in thu tampi hong sai zo uh hi. Tua banah pilna siamna lamah hi zongin, cidamna lam ahi zongin, khuasung bitna le daihna lam ahi zong, gam sungah vaihawmnate ah vai hong sahsak mahmah zo uh hi. Mun khatah gam sung ki-ukna le thuneihna nangawnah thu hong nei zo uh hi. Tua ahih manin hih immigration vai pen US gam kumpi in kumsim a diakin kitelpi a kibawl kumsimin a buaipih tawntung gambup vai lianpi khat hong suak hi. Kumpi vai ahih manin kumpi sem ding a kituh Republican le Democratic Party te ahih kei leh Conservative le Liberal sandan a nei pawl nihte kikalah ngaihsut dan, muh dan, i san dan, vaihawm nop dan kibang thei peuhmah lo hi. Kum tampi sung kinialna, kimawhsakna, kidemna, kikam tungnung a kituhna dingin piang den hi. Tu taktak ciangin immigration lam tawh kisai gam sung dinmun in vai kician khat hawm loh phamawh ding hun tungsak ta ahih manin US gam gambuppi innpi dawltungnung Senate ah nakpi takin kikup bawl zo uh a, party lianpi nih kikalah dinmun khat vatsat zo ta uh hi. Senate innpi sungah Democrat senator a tamzaw ahihna kituakin Democratic Party thusun lam a lekzaw immigration thukhun puahphat nading bill thukhun thak khat kung zo ta uh hi. Hih thukhun pen June kha 27 ni-in Senate innpi ah a thukim vote 62 le a thukim lo vote 38 tawh a tamzaw kikumna bangin limtakin kikhensat ahi hi. US gam ki-ukna dan zui-in Senate innpi ah a khensat immigration bill pen gambup innpi dawlnung nuai Congress ah kipuak ding hi. Congress innpi in a thukim a le tua thukhun thak pen President tung kipuak ding a, President in kipsakna tawh thukhun a suak ding ahi hi. Tutunga immigration tawh kisai thukhun thak pen kikipsak hileh tulaitaka US gam sungah a teng, gam sungah phalna diktak legal status tawh a thei nai lo, a nei nai lo gamdang pemta mi mimal awn tampite kum 13 sunga US gam mi a suah theih nading uh lampi kihong ding hi. Tua tawh kituakin Republican Party lam pawlte in a deihna uh ahi gamgi dung hukbitna dingin sumtang dollar billion 46 ahih kei leh dollar mark 5000 dektak kizek ding hi. Iran gam kiteelna thu. Iran gamah June kha 14 ni-in kumpi kiteelna kibawl a, a thunem zaw deuh a biakna lam makai siapi khat ahi cleric Hassan Rouhani in vote kikhia khempeuh lak pan za ah 50 val deuh ngah a, President dingin kiteel zo hi. President-elect Hassan Rouhani pen a beisa hun lai-in nuclear tawh kisai palaipi hi khat hi a, Iran gam in a neihsim leitung gam dang tuamtuamte in nakpitakin a mawhsak uh nuclear program tawh kisai-in kipuah pha ni cih ngaihsutna a neihna le gamdang tawh kilem lohna hangin haksatna a thuak khaknate uh a bei dingin vaihawm nuam ing ci-a a ngimna hangin kiteelna ah kiteel hi ci-a kici hi. Iran gam pen leitung gam tuamtuam lakah a tuamdang mahmah gam khat hi a, a biakna lam tawh kivaipuak phadiak minamte in a etcik huai gam ahi hi. 1979 kumin biakna makaite Islam biakna makaipi Supreme Leader Ayatollah Khomeini makaihna tawh Iran gam kumpi monarchy ki-ukna khawlsak uh a, Islam biakna a makaite thuneihna gam Islamic Republic phut uh hi. Supreme Leader pen gambup ah thuneihna a sang pen nei a, gambup thukhen mangpi, galkap mangpi, radio le TV lam makaipi le Friday nipi thungetna makaite Supreme Leader bekin seh thei hi. Supreme Leader in Guardian Council kici mimal 12 kihel thudotpi pawl khat teel thei a, tua thudotpi pawl in thukhun tuamtuam khung thei in gam makai dinga kuanglui makai khat peuh zong khaktan thei hi. Supreme Leader pen Assembly of Experts kici biakna makai pawl in a teel ahi hi. Supreme Leader Ayatollah Khomeini zalaih dingin 1989 kumin June kha sungin Ayatollah Ali Khamenei kiteel a, khang tawntung Supreme Leader a sem dingin kikipsak hi. Ayatollah Ali Khamenei in gam sunga kitawngte phelh a, 2009 kum President kiteelna a buaina tawntungin thukhen hi. Gamvai ki-ukna vai pan khuasung tuisung vai donga Ayatollah Ali Khamenei in thu nei hi. Tutunga President kiteelna zong Ayatollah Ali Khamenei in pha hi ci-in thupia a, ama kipsakna tawh cleric Hassan Rouhani in kum 4 sung President a sem ding ahi hi. A beisa hun sunga President a sem Mahmoud Ahmadinejad pen ultra-right dinmun ah kiciamteh, a gam kiciamteh a, a gam mahmah gam makai khat in hi a, Iran gam in nuclear thautang a neih zawh nadingin a hanciam sim mahmah khat in kiciamteh hi. A diakin US gam langpan mahmah a, leitung gam lim sungah Israel gam a kici a kiphiat theih nadingin a hanciam ning a ci khat ahi hi. Israel gam pen thusim lo beisak nuam ahih manin Israel gamah Israel gam a gum gam peuhpeuh galin a mu ahi hi. United Nations General Assembly sungah Iran President hihna tawh thugennate ah Israel gam le US gam tangtakin kawkin a mawhsak thei khat ahi hi. Leitunga gam minthangte tawh a langkhatin pangin Iran gam makaih ahih manin Iran gam mi hihna a liansak mahmah le Islam biakna a gumpha mahmah gam mite a pahtak mahmah gam mite in pahtakna ngah hi. Tua mah bangin US gam a langpan gam tuamtuamte tawh zong ki-uitui pah hi. Kawlgam galkap kumpi nangawn tawh kizopna na nei ngei a, a Kawlgam ah nuclear kibawl theih nadingin a kisam pilna siamnate a hawm gam makai khat hi cia kiciamteh hi. Tutunga kitel President-elect Hassan Rouhani in bel gam tuamtuamte tawh kilemin a khantoh theih nadingin na ka sem ding hi ci ahih manin nidanga Iran gam a pakta khol lo gam pawlkhat bangin maitai tuam uh hi. Tuni Zomi TV pan thu le la tangkona tua teng hi. Zomi TV hong en u le nau kuamah peuh tung lungdam mahmah ung. Mailamah thang pia zel un. A sawt loin Kawlkam le Mangkam tawh zong hong kisuaksak ding hi. Kei ka min Enel Sang hi. Kei ka min Sui Lun hi. Lungdam. Lungdam.